San? Dali, takutin mo. Huh? Takutin mo si mama. Takutin mo si mama, dali. Patingin. Ay, tingin nga yung paulan. Patingin yung paulan mo. Good. Dali, takutin mo si mama. Ay, naku naman. Takutin mo si mama. Oh, dali. Kati mo naman. Oh. Yan, daga. Takutin mo si mama. Takutin mo. Oh, takutin mo daw. Takutin mo daw si mama. Asan? Takutin mo. Dali. Di, nakakatakot naman. Ayun. Yan. Yan. Matakot naman. May asan ba yung matangos na ilong? Ayun, matangos ng ilong. Ayun, nasa ingusong matangos. Oh, ayun. Ayun, matangos ng ilong, ano? Asan? Teka muna. Ay, ang likot mo.